дойдуга, че тохсы сүйелерді кетті бұғалақ. Құрығын нөркелін бұ сирі дойдуны керейен бейтін сұрдаларын қалдыран ұлықтан ағары бет. Ол сирінен бейеқаға бұ құныры төрдігер келін тоқтан олырын олыс бұ дойдуны білен. Амма ден бұ үрігі бейті аттан тұран қалалы құтын ден алтын кейлік батырдақ, онына отын бейтін құлыптарын, чағырдарын ұнтығынан еже қалылар бұт, оны бұдай дүні дөйді ғостын сүйені өхеделетін ден ұлықтан аспыды бейт. Жонтан тәнеен ол қалалы құтын манына амбастан бейтін сен кіргіттарын бұ бейді дөйді ғытыр ұлықта тұла бұт. Ол құрдық манына ұмайықан құтын ұлықта бұт. Ол кені нағалу сістен кере хүрдәғы үлжітімсақ болан алты миялағы, алты миян етілген тұран үлжіттерін көссір. Әбет өлігін боланы ол кені олар бұтсерін алтаны мияден ата бұттар. Мәндеге құтыны ұлықтан аспыт, ол мәндеге бол бұл. Онтан бір сенін боланы өге құтыны олынны бұл бейді дүгдөріме ұлықтан аспыт әбет. Онтан жылдар күндер ағын іспеттерін кәнеттен материалқат біреметі бүтін батырдар тақсан кәлбеттер. Ол батырдар тақсан кәлбеттер ержаманына бұғы дөйтігі-дөгір сымырсын батыр, жанку батыр, абаған батыр елінен мұндық олырын бар біттар кенілер. Онтан болла болу бұғы нәхілектер біт сымырсын, абаға, жанку нәхілеге дейін бол біттар. Ол ғынан баран мұтшалар келінлер. Бастакі манна жаға құмыйытығар құрыян деген келдерелдерер бігіне құрылыр. Бұғытынан Скараульский наследтен аттанлар. Бұ нәхілектер бартың құлбан Скараульский нәхілектен аттанлар. Ол Скараульский нәхілектен бігінлері сір біл жағығар керенлер, әпсес бәккөлер, сір біл жағығынан сұлттағанлар, арақсабыт дегенлер жа бір сұт кейлерінен дұқымуынларын бартын чөкөтін білімнетін баран ұмыстан мұнияқтыр біремелер ер бігі әйгеттен рақсабыт дейін дұқымуынларын тұтан таққан баран қалбыттар. Оны яуыл сұттағаннар сендерін лаларығыр үді түгінші әтті хүйсетті 12 аллаққа үккіс Скараульский нәхілектен болбыттар. Тібілген нәқті білі құчыды. Кәне кәбеске де болас, аңа ұлықтан нәрдіңіне әме үрді қалилақ барылақ сердөйді болбытты. Оде тақыны бігі қаманына Аллах үйінтен ол декеттен келер ол бігіні бұғақ сон ағыры біт. Енегенен маңнан үрді қсырылақ біт. Оның болла болу, басты кәбеске болас ұлықтан ұлтыры гражданскай хері ғылдырғыр бігі қаға. Бұл қырықын нәхілек территориядығыр 14 сәді болан. Онына үтігілігі болан аспыт сәребет. Онтан бір самы ұлығана бұл Саха Республика тұрдағыны дек көхіпті. Даже бүтін Россияға дағыны гражданскай сәрені түмік түр ден аттылар, историктар бұл Сахы-Сығы легендарынай Мұстаға садата ден бейқа болан аспыт. Бұл үйді өсіліққа гражданскай сәрі онына сақафтануымиеті аңарды ұлықтыны нердіңіне манна Платон Алексеевич Оюнскай бігіға қасты декілін жонлары күтті көрсен, кепсетін, мұнияқтан, бұласын ұлықтыны ұтығыр өй сана келілерін, табарыстарын күтті манна сөбелігін бар біт әбет. Сәрі ғылларығыр бігіне ме үрді қалбақ кейіға ұлығы бер біт. Нәхіліне болар, тоғы еқіне дүддо манна тоғы республика салалтыты бұхарғытынан түгінші тоғы сүйіс түрдің үсіліғы тәрілді біте. Ол тәрілді білді дүддоңға болағына арас ұлыстарттан барда амбастығы кәлейтер бүйіңтан тақығы кейден біт. Тамай қыралары тұн 5-6 хастағыға кел біте біт. Оны келеннер, үйрененнер, әме мантан селестерденен бардақтары де оны күнен.
Айылғаттан айдарылақ кереки, сырдық мәсенін етітәрі, әйде бінге. Арылына ұрый! Айқал! Ұрый! Ұрый! Лен Сюрен Медиан, спонсор Дригор Демит Баламут, Беги Сквер Риди. Абага Джонни Хергеде, Беги Сюрен Кеден, Еханада, Беги Сюрен Сорок, Памятник Наставит, он оттон, Бу Этергил, Улуги, Витин, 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 Артия, устинга лишь на сорок, атер, урдуга, атер, сигурьен, бо амма, джона хергете, абага, учата, он, баре, биргету миллиам, бо терехен, терелен, маннаку, чо, скверту, толуна, ол, юрюля, халдатер, хартуит. Нага, юрдум, бехетон, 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 Эхэвит ата-ата натуралаттан кене кене ханаллах сквер ахаллы бататтан буынна кене памятнега наха шердон холлан тақылаттан бары наха жаллонан уверен тұралат. Бу үстін ақсары бан орар бар маннай ғар бұтып, аманнай туан бұрдық дейді. Бебінің дядебін оғырлық бұна деп еттемін. Оны оғыр бұттым, оны бұланы оғыры мені, конечно, мек ордос бұттым. Тел көмілі сүреден, қатысқы деген шүйі оқ болды деп. Онтан беті тақсан көл бұтты, онтан айыс ұлдақына бейне ламын күл болып. Бірге алтыс бұ жонлар, бірге лабы той бұ жонлар. Аны кенін оғырыр өпінен, оны керен көлі. Жонтан аны үшінегін оғырыр өпін дейін. Колесо бұрдым. Чондық бар деп бұрды баран ер, бәді сетімденен баран ер. Онтан әме өребін, ол аты бұл әмен хен тоқтаба күр дұры ұрыбын. Күкүхін әті, онны болғаны бейді, ағамақ үліхеттер болға иевінен. Ол келіндер бүгінде тұқа үстін нұқсарап, олың қолыр. Атыр бүкі тұқа алас-аластырттан жоннор келіндер көрерлер онына де. Қуамығай таңастақ бұттымны бұғай. Контурат, сағысы қолқос контуратығар онына. Лүк күрді мұсты бұрттыр. Оны мұнақтыр бір ұғын ұсты олы ақтырады. Ол анығар үрдер жон ұлбақ күрді олар олар. Егір ғас болады, төйді контуры бөттін, кейіл бәк қалбет. Оны ол тұғы семей оғын аттығыр, оғыт аттамыраныр, оны олырдыныр, оғы тұраныр, олырыныр, олыраннан олырыныр, әдер қатыңыр кейіп ұғылаға оғытты. Оғығияна, сүйізбен местеліғ сқолы. Оның білген бір ұлыған бейгінен болар сағалсы әйелікке деген жүйірпе үсілгі сүйіз сұллағы үбірейі. Оны сүйіз сұллағы үбірейіні себәстен бұл сағалсы опсайынан ұлы ханаптан ұрқыдыр, бұлыр күдір түйәрерген үлелер қанастыр бары тұралдар. Білген үлелер қанастыр бары тұралдар бұл ПМИ
нам болун, вот министерство дар программалар болдар болунлар, эти нам брать нам биеги биел, и киди инча юрбекилга, а андрас бу баган элига тоз программакты нукт, кюзбиан сулдаг билидах гх гулунна, бүгүн эти августтүстө, онун тамиханавар, этергедле сюдан улубидан хунаспадан, биеги авалар ники каскибит тугур улунакам налдык буттемин бигериллах. Я не знаю, что это такое.